Сахакарийская школа веры начальра на албайы на джейкы тылах тыргар эмия көмел хүллер. Окурдук угай или пекен чапекере тутулар сунар соттар малы. Оңыраллар. Сахакарийская оскола лағыргар мустубу түрден 5 оғо бары сабат юхен сунар таранар малы білемнилер. Элдағы түргенник оңырару үлелерін 3 суол үлестен кластарға тус-туспа түбігіреллер. Нария Панова сыты кіптыйынан дарниттен қатылақ таңағы мерейди-мерейди күрігер. Бейкі күптір 15-ти туралы, она фирбелей сантиметрден кревет, он торга берет. Слапанага, улам браллар, он кутан кревелер, он уж слабо берет, он утоварен. Уда суах эрери, суер, сатормал, судургус оғыстук оғылар, дарнит таңасқа 5 миллиграмм гель тамалатаққа оборон ылар. Оны 33 миллилитр уынан илиттеққа шампунь, мұлы күрдік күгенірер, баттағы этисини ырастыр. Оғылар оны ырас соттыр уанна баталақ палачқыны кіттам мөйчіктерге сулулар. Сухой душтырын оңғырану оғыр амбассандерге біттіра, оңғырын күр біттіра. Вовсе чипчики битьян, ханаки битера, один день другой майдок уже и кисис бьян, что там дают. Акция бит, боестер битер, улахан кеми болар, он олар патриотическая сналара кюрер. Байестерга маннык көмі акцияны ғымы иттанылам тұтуыны кетен күліге сударствоны терілте салтата көгілен ұйтар, үтіе башимы бастан әдер гвардия ұтчат қамсағына өйе біті. Вовсе бестенча штука оран уже и пыпыт. Он на собой бестенча сухой душка материал хакасатывает. Он говорит, порвак или нет. Был бюн хасын примерно тенча кереня сухой душа в лухтах. А спека батур батур дага 500 штука не бери петер. Оно уже эдде тухамуттара бит. Оно сухой душканы ненгран опытах уанар билер буаны хүдденюр битера. Дойды туадиян қарсы қабыры суақ кирсер олаттарға сотыру бир туалақ көмі тиеғым. Онтон Саха Корейске осқуалы оғылырым, байестер күйен қотон чеген сылжалдырғар бағыралдыр.